Yawabona batho bana ba Oh, phakathi. another morning was here. Empa bona nna ka ke motho. And God right. Wa tla ka se. Well, according to it, they cannot boast. Ha ona lefatshe le sela hore. According to it, they cannot boast. Ha ona lefatshe le sa. Wa ungangaba phakathi kwengane uzobha kuthiwa udumehlaba phakathi. Ha o ka batla mane ka o tso re tla ba. Ba inkosi yapha Hobane kwengane. ke mo ya ba mane ke na. Mandibulise utata. Ha ke dumela Archbishop wam nomama Archbishop. Archbishop wa ka. Bulise onke amaphakathi asencane kwakhe. Ke dumedise bonke Ibishop zakhe. di-bishop tsa hae. Bulise bonke nyawohle abalapha uyokuma emva ngelenkosi igama molweni. Ke re dumela. Molweni. Iphelile ityala. Iketuwe dijang. Iphelile ityala. Di fedile. Kotyala lingapheliyo. Ha ona dityala le sa fedile. Kodwa luxoxwe lapha kwengane ityala kodwa kufikelele uba maliphele ityala. Le bua le bue dityala o fihlelle hore le fele. Ugqityiwe. Ho ketuwe. Ugqityiwe. Ho ketuwe. Ilizwi lesithandathu. Ke lentswe la bo. Wow! Ugqityiwe. Ho ketile. Ugqityiwe. Ho ketuwe. Nawe ubukhona eguguleni xa bekuqalwa lo mcimbi kodwa uhamba lo mcimbi waphithwa ngoba lo mntu ubhithwa ngaye ozalele wam le nto ayimosulelanga ngoba ayo-TB uzelwe nayo. Kubantu abahambe beziphekalisa angaqondi uba lo yinkoyela yezulu yinkoyela yehlanga ngoba abantu behleli nje abeneli Abakhotsofala. abeneli Motho ha a kgotsofala. uthi ulwe naye nothixo wakho. Mama umntu ukuhlambile ukuhlambela izulu uthixo wakho lo. Yini uthi ulwe nothixo uzawuphela. Uzowulwana le modimo o tla fella ka. Uzawuphela. Tla fella ka. Akubuhlungu uhlala umntu. Ho bohloko o hlapa motho. Akubuhlungu uhlala umntu. Kanti ngalolonke ixesha uthi uhlala umntu nje kanti uhlala inyoka empheni kwethuba izaphakamisela isiphenge kodwa umntu othule uthixo akagunqa. Empa morena Jesu ha tsitsinyeng. Akagunqa. Ha tsitsinyeng. Uthatha maphela. Ntate Umprofita akalandelwa ngabantu. Moprofita ha a setswe ke motho. Ka abantu bepheka ngapha umprofita uphuma ngalona layini ngoba ingxaki akangomntu zisedalwa mina ndithi Ke sebopuwa rona le re ke motho. asobuluki na Ya nala ndizihambe kwasika zange ndiyibone enjini. ha ke se ke tsamaya dipasela. Umba yasobuluki na Yabona hore Wi-Fi yore amadoda ithemani wathumethestia evathoni ekuthetho wathi le nto iza kwapha iyohlala phezu kwentaba iyovane kwapha besuthu bakusakanibele iphume le nto iphethe kwakho iye mane makhutsa. asikapha ayimoya ayinakakwethu sayinatha kwethu nobana umama nengumbana nalomama ulebelelithe nganinyababona uba basolile noba singathetha izinto ngemilomo ngoba imilomo yethu ayilokhila isikuphela nokuqobi nokugwetha ukhona kodwa ne soze siyenzeke ngoba suka kenda kufabukaza bisofamgenimi ndakhona kakuba uyandikothusa abababanaobaba asinophila simbalu yesu ngesulenyama singabona
Ngoba mthebula, ngoba lesi ngoba wathuthethe maphela ngoba selana ngomqo. Ukana uqali ka Omyathongeka. yemwasala. Bazaphuma phandle. Bazaphuma phandle. Na uyabona ngoshapa aphinde utata vule. Yaya pia Yabona wabona ure. Aphite ngasakhuluki na. Asekapa. Basuka sibalise phela. Sithi sibonile wethu. Amadoda awumakulandela. Iphephe kaphambili. Awumakulandela. Iphekulayo. Ngoba lento uyakwazi uthetha ngayo. Obanye uthona watsiba ukuwa kayo. Uthi lento yaza bisuka khona. Uri uthone ke itsiba boyitswathi. Ngokusane kungqina ngabantu esingabaziyo abamasayo abana zamna nabo bantu abaphamemthombo kanti ngono asithi kwathiwa zawuqhamuka amatayari zibheka isophu kwathiwa inene kwabanzima ngoba nekhanda lam nawuthi lapha betawa benkomo Bima honi getha zipastens ndahamba nana president ngokusathethe into esibona Vale ngikuwase ulisibona. ajabuleke umuntu bomphotholo kodwa uthethe into ayivayo umuntu athethe udiva akafani nomuntu athethe into yaziyo lengukubhala ikhulela kwelelizwe ndingayiqondi kodwa namhlanje ndiyiqalile Bana inayibulela kwa. ba wathi utata uSeptember ndiyafa uyethula Uri tsamaya uye wathi jonga ungaye emfundisini Abuskaya umuntu. ungaye emfundisini lo emanibhekwi kanti khona libona pho ndingaboni khona Khantili ngongimo libona mokisa. sake ndibheke ebhulu Ale lolibonakalalisa uba ndezento na Uyombona. athi tata kaloku umfundisi lo wathi heyi Davide uyimfeku zothetha nthetha ukala lwethi hayi nani ndiyabona mntu Hayi lincede yabona. azombona xa ingene ekhaya kulesihlanu uphumamam kule vemba aphendeyo wasuka umhlaba wazamazama umzi kwanza bamani utole nombhoxo Sona silandela abantu aduka ayinawuyakontentaleethi kubantu babonsisiphuthi mani mababone le nto ndandifuna ngokuna uthetha ndenze awuthezi khekitinkwanga isobhuluki napha abona lizela sekapa madoda yini sengiyabheka nandawo entwana anandawo entwana sendibona abantu abathe Ngibona abantu bathi sendibona abantu abathe nawuyabona musuba uba umntu mnyama ke uba umhlophe ke uba upikile uba ngaba mhlawumbi uchocolate abuyelo
uthetha intonga uphi namathotho ibhishophu babawo udityaniswa nemali ngoba noba singeza apha simshiya ngasemva lize ngoba ukuthi asinankolo ekapa le ka tsamona le msia ka morao ke letho e bontsha hore nna tshwarelo ke ta uyena uzongena wedwa undlunkulu uyokena o le mongwe nkosi yakho ushiya ngasemva lapha akezi ukuzwa etakusonga noma musonga nishoda ngantoni lena le botsa hore yenda ke sona uzokhupha ntoni bishop yakho ingena uzokhupha bishop yakho uzokhupha phela wadishalo akwazi usibishop ngasemva ibishop awukuba usiya bishop atubani ngena mna ayisuthi uSeptember ngoba nestroke babone bengqomile bhu bayabona manje ikani kwahla kapha upstairs kana halina ngakusekhala bani ukai ka wona ngabe unengqondo enhle bangathini bayibe kutata nomama lapho wabona indodina ibikele kuthomba umfaneleko omana sithi hayi asimfani kakuhle impela ukuthi lehani kugqityiwe upetuwe gqityiwe liphela ijala namhlanje sinekwingqondo kokuba masazi umntu omiswe phambi kwakho yinkokheli yakho futhi nguye osamngena ngaye ezulwini nguye osamngena ngaye ezulwini kenditsho pha kwabaliguqana bobaliye zongena pha kum ngamanye amaxesha kodwa notata nomamam esizongena ngabe ezulwini babona banokubahlapha babona hayi abakuqondi yokuba ngoku sebekhompyutane kakhulu